Kunci agar doa kita terkabul itu cuma satu. Sampean harus paham dengan apa yang sampean minta. Berarti ndonga serasa dawa ujung-ujungnya paling ya penak ning alam dunya. Ujung-ujungnya kuwi masalah sampean ndonga iki mesti uripe sampean kurang pas balik. Sakderenge nglajengaken mirsani video sakjangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados boten ketinggalan video salajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen, lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Salam rahayu buat semuanya, terima kasih buat yang selalu support dan dukung channel Piper Kediri. Semoga teman-teman semua selalu diberi keberkahan, kelancaran, kenikmatan, kebahagiaan dari Tuhan semesta alam. Dan terus dukung dengan like-nya, subscribe-nya, dan share-nya. Pada kesempatan kali ini masih dengan Kang Tro. Ini masih ada pertanyaan. Kang Tro, gimana saya sudah sering berdoa tetapi kok tidak dikabul-kabulkan? Bagaimana caranya berdoa agar cepat dikabulkan? Iki yo apik iki pertanyaan. Pertanyaan sahdu iki. Intinya gini Mas, dalam kita berdoa itu, doa kan meminta, memohon, oleh-oleh wae. Boleh-boleh saja kita itu memohon setinggi langit, itu boleh-boleh saja, tetapi juga harus diukur kemampuanmu seberapa. Dan berdoa itu jangan banyak-banyak, sedikit aja, diulang-ulang sampai terkabul. Kunci agar doa kita terkabul itu cuma satu. Sampean harus paham dengan apa yang sampean minta. Berarti ndonga serasa dawa ujung-ujungnya paling ya penak ning alam dunya. Ujung-ujungnya kuwi masalah sampean ndonga iki mesti uripe sampean kurang pas balik. Penake langsung dibutuhe apa dina iki dhuwit, ndonga wis ya Allah ya dhuwit, wis ngono penak wis. Cukup kowe paham, atimu paham sesuai karo krenteke atimu. Leh muni ya pas, neh mikir ya penak ngono. Nek urung dikabulke, njaluk meneh ya padha wae, aja diubah-ubah. Dan sering-sering dilakukan. Karena apa? Sebenarnya kalau bagi saya, tafsir saya loh, mungkin kalau lain beda. Doa itu adalah sugesti diri sendiri. Mensugesti diri sendiri. Sampean ngomong karo Gusti sing manggon nang awake sampean dhewe. Makane ndonga ki ngene, gak enek sing ngene. Ndonga ngene ora enek, Mas. Wong ngene ora enek. Ndongane mesti ngene. Ngadep ning awake dhewe, ngaca ning awake dhewe. Nek sampean njaluk dhuwit berarti sampean iki kon mikir, piye cara moleh dhuwit. Dadi kan nek sampean paham karo sing mbok unekke, iki ndang kepikiran iki ndang nyantol. Maksudnya saya tak omong iki. Jadi syaratnya sampean harus tahu dengan apa yang sampean minta, harus paham. Dan kedua, sampean bisa mengukur kemampuan sampean sendiri. Contoh, sampean kerja seadanya, gajinya ibaratnya 100.000 tiap hari. Kalau 30 hari berarti 3 juta. Terus sampean ndongane njaluk pesawat, kan ya ora pas. Gak sesuai karo kemampuane sampean. Gak sesuai. Lah ndonga sing sesuai. Sing sesuai. Contoh sebulan 3 juta, nek setahun berarti 36 juta. Ndongamu ya simpel, aku njaluk mobil. Berarti keturutan aja, elek-elekan ki kok mesti keturutan. Nah, di saat sampean punya permohonan untuk mendapatkan mobil, ikimu kan yo mikir, sampean paham sing mbok jaluk ku mobil. Berarti
manajemenku kudu ngene. Oh aku berarti sesasi kudu nglumpukke semene. Engko nek ping iki berarti wis oleh mobil. Lah ngono, Mas. Dadi ndonga iki gak ngawur. Terus ora kok iki ndonga njaluk beras, engko awan sithik njaluk HP, engko bengi meneh njaluk mobil, sesuk meneh njaluk pesawat, sesuk meneh njaluk ngene. Lah sing mumet ya sing ngabulne to. Iki jane jalukane opo wong iki. Kok juweh men paling ngono paling yo sing mikir iki yo ngono. Iki sampean padha nglantur nek ndonga berdoa tidak dipahami, wis padha sampean wong nglantur. Sabdo iku wae kudu sesuai ati antarane mulut sama pikiran ini harus sinkron, harus jadi satu. Ini jadinya sabdo, doa yang mujarab, bisa dibilang sabdo. Sasingkas aku duwe mobil, wis manteng dikunci ning pikiran, sampan nibo nangi pola ki mesti tujuannya nang iki mau. Dadi di saat sampan kok ngene, sampean kok metuki musibah ngene. Kuwi sampean nang pikiran manteng tenan ning wonge kuwi. Frekuensine nyambung jedet. Wonge juga mikir, wah aku kok sasingkas iki. Dadi. Soalnya apa? Paham sing mbok omongke. Mbok omongke iki paham. Nah, doa kuwi mau permohonan ben cepet terkabul ya iku mau. Siji kudu paham karo sing dijaluk ataupun yang diminta. Kedua, minta itu simple aja, diulang-ulang, sering diulang sebelum terkabulkan. Itu namanya memprogram otak kita. Memprogram otak itu tidak bisa sekali, harus berulang-ulang kali. Yang ketiga, harus tahu diri dengan kemampuannya sendiri. Nah, setelah berdoa, sampai tidak cukup duduk berdoa saja. Doa itu dibarengi pasti dengan perjuangan ataupun usaha. Jadi kalau meminta, gimana sampai usaha dalam usaha ini tidak ngoyo, tidak memaksakan diri, itu bagaimana? Berarti kan tahu ukuran sampean itu sendiri. Jadi kunci doa cepat terkabul yaitu mau ada 3 itu mau. 1, tak baleni neh wis sampean ben paham. 1, sampean harus paham dengan apa yang sampean ucapkan. Sampean minta itu sampean harus paham. Kedua, sampean harus mengulang doa-doa itu. Jadi doanya yang simple aja, ra usah dawa-dawa, ra usah njaluk sing muluk-muluk. Sekali ndonga njaluk 100 permintaan kan ya bingung. 1 aja terus diulang-ulang. Dan yang terakhir, sampean bisa mengukur kemampuan sampean sendiri dalam perjuangan mewujudkan doa. Karena apa? Untuk mewujudkan doa itu kita membutuhkan perjuangan yang luar biasa. Contoh anake sampean ndonga njaluk HP, sampean lho nibo nangi nukokne anake sampean HP. Ora mung simpel terus reti-reti enek HP ngono yo ora. Karena untuk mengabulkan sebuah permintaan, Tuhan pun membutuhkan makhluk yang lain untuk mengantarkan permintaan sampean kepada sampean juga sebagai perantara. Nah, itu semoga dipahami, diresapi, difikirkan, dirasakan. Jangan kita jadikan sebuah perdebatan, tapi ini sebuah masukan. Monggo kalau baik dilakukan, kalau tidak usah dilakukan. Dari saya terima kasih. Salam cerdas, salam rahayu, rahayu, rahayu sagung dumati. Matur sembah nuwun.